Smart City ni mungai agolini doliwo samung adang madang khlaiye yakari tonima rokno tiyei malkhok mothornai rokte shalbrumno thangla shuklainai rok jingzalo klaikha dolini kabang kok lamano boroba tui gjawi tui khor sakha boroba hakor thugui tongbaikha tongjorawo shalbrumno thangtoge himtoge ni bagai khadulaijak tongko songlukuro Agulino Smart City snamnani mungoi tongko songlukurokno jingzalo khiklai toni jakha bebak lamano snamnani bagai yakriwi tabuk tuyo buya hakongo buya khlaijak dolignangai lama kakak makak tui kjawi tui khorsawi tongbaikha malkhung malai manliya owatini jorawo tebo dera kukha salkisa sikang VIP lamani sakawo kisa lutrungai awaikha osamataini sikangno dolini tungchibri lama bebak no snamai pairinani bagai kokri jakha fia baithango busuk samung humung khlaijak tongkha jotoni bokolono muthubui manliya dolini durga chomoni khoboi krung amchayo malkhok mothonai ro kirikoro khela shoima tongkha lamani samung paina khe haksalni kokse tabuk phono chengjagya khohinei koksel samung tisalaikha auto malkhok mothonai ro okokno sawik narika আচ্ছা কতদিন ধরে এই রাস্তার ব্যবস্থা 3-4 বছর ধরে করেছি এরকম ভাবে খারাপ হয়ে গেছে কাজ করলে তো ভালোই হবে জনগণের উপকার হবে সবার উপকার হবে ঠিক আছে না যাওয়া আসা একটু সুবিধা হবে কিরকম সুবিধা হইতেছে আপনারা একদম চলাফেরা একটু আসলে গাড়ির মেইনটেনেন্স বাড়তেছে এই রাস্তাটা কোনখান থেকে রাস্তাটা আপনার একদম নতুন পঞ্চপুরের থেকে একদম দুর্গাচরণ ভিজুক দিয়ে একদম বাংলা চলে Watini jorawo doliwo lama habiani bagai belai jengjalo klaijak lukuro kisamisa wati wakino lukurok nokno khungni ongkhori manlailia watini bagai tabuk lama snamai tongmani samungrokbo muthagai toni jakha bufru yogoi mansinai o jengjalni wana laikha lukuro Bureau Report News Now